Комиын пансис «Горд гвоздика» акция. Быдӧн вермас отсавны ветеранъяслы. Та могысь колӧ сӧмын ньӧбны дзоридзлысь пассӧ. Акциясӧ котыртасны июнь 22-ӧд лунӧдз. Горд гвоздикаяс кутасны разӧдны вермӧмлӧн да эзысь волонтёръяс. Это всероссийская акция. Её проводит благотворительный фонд «Память поколений». Единственная некоммерческая организация, которая оказывает адресную медицинскую помощь ветеранам. Собранные благотворительные средства идут на оказание высокотехнологичной медицинской помощи ветеранам боевых действий. Делается это по всей России, в том числе и ветеранам из Республики Коми. Фонд «Память поколений» оказывает адресную помощь с 2015 года. По всей стране её уже получили более 17 тысяч ветеранов и 104 учреждения медицинской и социальной направленности. Комиын сэки отсалісны 57 ветеранлы да республикаса госпитальлы. Кольӧм во «Память поколений» фонд судзӧдіс сэтчӧ медицина техника. Та могысь видзисны 20 миллион шайт. Ӧні нёрпалысьяслӧн эм позянлун бурдӧдчыны ӧнія кадся оборудование отсӧгӧн. Шуам, сідз шусяна остеопороз эрдӧдан татшӧм установкаыс Россия пасьтала сӧмын вит. Нӧшта госпитальӧ вайисны УЗИ аппарат, а сідзжӧ лор-комбайн. Он оснащён, получается, системой. Оборудованиеыс миянлы зэв колана. Сійӧ торйӧн нин бура отсалӧ видлавны йӧзлысь горш да нырсӧ. Выль оборудование судзӧдісны и пинь бурдӧдан кабинетӧ. Выль техникаысь долыд абу сӧмын нёрпалысьяслы, но и бурдӧдысьяслы.